Bankada Fretilin konsidera desizaun governu hodi foti osan millaun 4.5 husi OJE 2026 ne'e implika ba dívida iha orsamentu tinan ne'e nian. Membru Parlamentu Nasionál husi Bankada Fretilin, Deputada Maria Angélica Rangel, informa asuntu ne'e ba jornalista sira sesta ne'e, relasiona ho desizaun Konsellu Ministru ne'ebé deside hodi foti millaun 4.5 hodi selu saláriu mensál no désimu terseiru ba funsionáriu sira. Portantu, iha tinan kotuk Parlamentu Nasionál aprova OJE 2025 ho montante biliaun 2.6 ba governu, no husi osan ne'e prevee mós ba saláriu vensimentu, maibé governu la halo jestaun di'ak hodi selu funsionáriu sira. No agora governu foti fali orsamentu husi OJE 2026 hodi taka, entaun ida-ne'e sei hamosu dívida iha orsamentu tinan ne'e nian. Portantu, lei fó dalan atu governu bele mai ho ratifikativu ida atu halo alterasaun hodi aumenta orsamentu, nune'e problema hanesan ne'e labele akontese tan iha tinan ne'e. Ita hatene katak orsamentu ne'e maka aprovadu iha 2025 ne'e 2.6 bilhões de dólares. Agora, tanbasá maka sira la halo jestaun di'ak hodi selu ema nia direitu sira-ne'e? Hanesan saláriu vensimentu, tanba osan ne'e prevee hotu, tanba osan ne'e mak ita haree husi ezekusaun ne'e, osan sira-ne'e fila ba kofre Estadu, ke ita haree la di'ak, tanba tenke selu ema nia direitu sira ne'ebé maka ema servisu ona. Apezar de ita dehan katak ne'e CC, mas ita la hatene, mas ne'e ema servisu ona, tuir lei, nia tenke selu ema nia direitu. Agora, ita-boot nia pergunta dehan sei mosu dívida sira fali iha tinan oin. Klaru ke sin. Se ita foti osan ida husi fundu ida, ke ita la prevee, ke lei dehan katak la iha kabimentu orsamentu, klaru ke ne'e ita foti ita bá taka fali. Liafuan simples dehan katak ita foti husi fatin ida, ita bá taka fali. Ke rai kuak fatin ida, taka kuak ke fatin ida. Entaun ida-ne'e mak horisehik Komisaun das Finansas Públikas bolu Ministériu Finansas mai halo audiénsia públika, ko'alia kona-ba orsamentu ne'ebé mak la devia ser atu foti fali para taka orsamentu 2025, tanba ita hatene katak lei orsamentu, lei ida iha ninia karáter anualidade, lei mak sei termina iha 31 de dezembro, i nia 31 de dezembro mak la ezekuta, signifika nia fila ba kofre Estadu. Entaun, iha ne'ebá maka kompeténsia governu nian hodi halo fali dekretu-lei ida, hodi husu autorizasaun, tuir lei dehan, atu husu autorizasaun, Konsellu Ministru aprova, hodi nune'e foti fali osan husi fundu kontinjénsia, atu hodi selu saláriu vensimentu ne'ebé